Góðan daginn, ég ætla að fjalla hérna aðeins hollenska vörn. T4 F5 og Birku G5 og hugmyndin er að reyna að fá svartan til að leika H6 og veikja sig hérna á H5 E8. Margir skákmönnum sem tefla á hollendinginn, þeim finnst þetta pirrandi lína að fá á sig og því tefla margir E6 fyrst, en það gefur náttúrulega hvítum kostu að leika E4 og þá þarf svartur að kunna franska vörn. En ef hann er með franska vörn í repatúrinu þá er E6 ágætis leikjaröð. En nú það, F5, Birku G5 og hér eru nokkri leikir. Það byrjar yfir F6 og C6 er líka til að fara með drottninguna á B6 og svo þetta H6 og G6 og rittar F6. En byrjum á rittar F6. Nú rittar F6, það er bara best að drepa F6. Það mætti heila segja að þetta væri Trompowski þegar að það má heila líka þessari stöðuppstillingu við einhvers konar Trompowski þegar hvítur drepur hérna F6. En í þessum hollendingi hérna þá eru peðin á F6 og F5 og ekkert peð á T5 með þetta. Nú E3 opnar fyrir drottningun og biskupinn og D5 það virkar nú svona rökréttast. Drottninga E7 hefur telst, það gæti telst svona einhvern megin og H3 og ef svartur leikur birku G7 þá getur við leikið H4 og rittarinn okkar getur farið að hoppa hérna á F4. Svo þetta H5 er þetta leikur sem við viljum leika. Þannig að það helst í gallin við þetta peð hérna á F5 og F6 er eftir T5 þá blokkera það biskupinn á C8. En í Trompowski þá er biskupinn á C8 með opna línu. Það er svona einn af þessum munum. Og G6 er annar leikur. Hvítir á það eru nokkra athyglisverða möguleika. H4 myndi ég segja að væri mjög traust. Og þetta er eina tveir telst. Ég vil bara sýna einhverja skák sem er rakst af hérna. Þetta getur svartur stelt þetta einhvern veginn betur, en hjá með þetta biskup C4 þá er þetta dálítið vandamál þessi H5 leikur. Þetta teltir einn skák og hvítur bara óð á hann, út máti í tveimur, drottning E7. Svartur náði ekkert að vinna þessu út úr þessum vandamálum hérna og bara mát. Þetta var nú einhver hraðskák reyndar, en bara svona sýnir hversu hættulegt þetta getur verið. Nú G6 H4 er önnur lína. Það gæti fara á G7, H5 skák. Það var G6 peðið svolítið veikt og biskupinn er þá á C8. Og biskupinn á G7 líka, biskupinn í svörstum eru bara afliti sko. Það er peðin hérna á F6 og F5 er alveg fyrir. Þannig að við skulum fara yfir í T5 sem virkar sem leikurinn sem ég hugsa ég myndi leika sjálfur með svart. G4, þetta er skák með Movisenko sem er svona sérfræðingurinn í þessari línu, eða bæði með hvítu og svörtu. Og hér leika hann drottning B3 og rittari G2 kom líka til greina. Það blir einhvern veginn svona.
A4 og hrókurinn á A8 er í vandræðum. Það er þessi F4 ritter sem er oft mjög juicy fyrir rittarann. Eldrón B3. Það var með peði, drón triple C3 væri bara einfallega betri stað á hvítan. Svartur með tvíbeð og hvítur ekki með neina vandamál. Rittarinn getur verið á F4, biskupinn á D3. Það var með peði og svartur reyndi hérna að brjóta þetta upp með F4. Það var mótspil. Drap á E3, kannski var hrókur leikrókur E8, eftir að byrja E3, það telst ekkert með svona samkvæmt kárskýringum og biskupinn fyrir á D3 og hrókurinn E1 og þessi kallar hjá svörtum eru ennþá upp í borði, þannig að ekki getur það nú verið gott og D6 getur verið hótun hérna líka. En við skulum bara skoða skákina frekar rösklega. Það leikur biskupinn E2, biskupinn T3 kom líka til greina og er mjög sterkt. Hótum á B7 og rittarinn á B8 er alveg dauður. Hrókurinn á A8 ekki með. Svartur reyndi hérna eitthvað en hrókur D1 og hvítur vann þetta bara auðvitað hrók yfir, þannig að það er svona grófu dráttum þá finnst mér þetta svona heldur þægileg stað á hvítan eftir eða saman hvað hann gerir sko. Þetta er mjög einföld plön, alltaf þetta setup hérna og segir maður ekki biskup G7 þá getur H4 verið góðleikur og þetta er A6 ef við telst og hér er B3 atriðhúsuleikur sem sjáum að þessi peðaviðleikar eru aldrei miklu hjá svörtum hérna og rittarinn getur fara á A4 eftir hrókeringu og getur reynt að leika C4 eða þá reyndar á C5. Ég veit að þetta væri nú hálfgerð begla á svartan sko. Þannig að svona stuttumáli þá bara drepa á F6 og ég finnst það að vera ágætt stað á hvíta. Þá er það næsti leikur sem er C6. Svartur vill fara með drottningur á B6 og það er ekki alveg nú svona samfærandi. Rittarinn D2 er góð leikur. Við hótum að leika E4 og þróum með þetta liðið á sama tíma og drónum B6. Hótar á D4 á B2, E3 og G6 er skák sem teldist. Drónur B2 virkar svona aðeins mikið að góða, syns mér. Hrókur B1 og drottning A3, segjum drónur A2, þá þetta er C4. Svartur er svo rosalega langt á eftir í liðskipan sko og drottningin er náttúrulega erfitt að komast tilbaka. Þetta ekki á A6 og þetta er D6 skák. Já, svartur það bara passa sig að fara með sig ekki drottninguna. Svo getur bara hvítur í vestanfælli getur hann bara telt skákina með biskup D3, bara þróa liðið og hrókir að. Svo rosalega langt á undan. Og svo geta verið hótun jafnvel að leika slikna rittar E5 og K5 skák. En í þessari stöðu þá sé ég ekki betur en hrókur A1 skipar á hótun og drottningin af. Þannig að þetta er problem, þetta er aldrei vesen hjá fyrir svarta. Það gæti reynt kannski drottning A4, ég hef nú ekki skoðað en þetta er nú ekkert voðalega sannfærandi sko. Já, það er eflaust fjölmargir leikir
Ég sé ekki alveg hvað planið hjá svörtum er hérna. Gætum hugsanlega ekki dráum D2 og hótað einhverju, en það er semlega vitleysa. Ég myndi halda biskup D3, bara svona einfaldur developing move væri fínt sko, hótum á F5 seinna hugsanlega og kannski þetta E5. Drottningin er eins og hálfur út úr hól hérna á A4 og P skiptir ekki máli ef andstæðingurinn er mát eða hann er ekki þróa liðið, það er nú bara þannig. Drótning A3, biskup D3, þetta er svona eðlilegt. Fylgt eftir með rittar E2 og stuttirhrókun. Svarta það virkar eiginlega í rúst, finnst mér. Þannig að G6. Hér myndi ég halda að biskup D3 væri bara sterkt og D6 sína svona hugsanlegt framhald. Og hérna hótar, eftir hrókinningu hótar hvítur að leika E4 og leikur E4 eftir biskup G7, G5 og kannski virðist að vera eins og sem að missa þarna biskupinn, sem við gerum vissulega við horfum hérna. En hér hefur við sterka millileik með E5 þetta er G4, biskupinn fyrir D2 og F4 tryggir hvítum betri stöðu. Það er hérna svolítið að veikleikum í svörtstöðunni og rittarinn getur verið frá G3 pressa betur á þetta. Hugsanlega síðar að það þarf að passa hérna D4 byggðið sitt, hann getur ekki drifið. En þetta er töluvert betra á hvítan, svartur en það maður skal kalla þarna G8, B8 og A8. Þannig að þetta væri leiðin gegn C6 að leika rittar D2 og bara E3. Þá er það G6 sem sumir telja vera krítíska svarið við biskup G5 og rittari C3. Við gætum verið að stefna á að leika E4 snemma. Biskup G7, nú rittar F6 sem möguleiki en sennilega á aðvarsamur út á H4 og ef hann leikur biskup G7 að geta það svona E4 við fórnum annan peð en við viljum drepa með fórnar skiptamun hérna og leika biskup G4 þá getur svartur ekki hrókirað, ekki getur hann leikið E6 og það er drottningin leppur eða peð og E7 og þetta er bara tjaldið, það er drottningin að koma F3 og hvað er svartur að gera í rauninni sko, þetta er já, D5 reddar ekki neinu, það er bara samt skák og F3 sýnist mér og alltaf átt að drepa bara D5 og drottningin er af hérna. Já. Þannig að hugmyndin með rittari C3 er að reyna að ná að leika E4 snemma og H6 en þá sjáum við að þessi peð hérna eru virka ansi asnalega finnst mér. Þetta er H3 þetta væri bara nálægt að vera unnið sko. Hér er með ykkur skák. Já, þetta er klassísk skák. Búm, drifað á G6. Búm, drifað á H5. Já, þetta er hansi skemmtilegt. Hóttum átta H3 og E2. Þetta er alveg game over. Og H7. Já, og þetta er búið líka, þannig að það segir sig sjálft að þessi peðarstæða er skelfileg, sko. Þetta er þannig að rittar F6 svarar með H4 og biskup G7. H4 er athyglisverður leikur. Þetta er freka að mæla með H4 en E4 strax.
Það ekki alveg víst að þetta sé svo slæmt að fórst hann hér, til dæmis. H4, við spyrjum svartan hvernig það tefla. Hann getur leikið D6, þá getur hvítur leikið E3 eða E4. Þessi staða nú svona heldur þægilega á hvítan. Og hérna ná við rittar E2 og það alltaf þetta plan með rittar F4. Svo getur rittarinn líka frá D3 og D5 eftir atvikum. Þetta svona með þægilegt að á hvítan. Við erum náttúrulega með betri svartrættabiskup. Biskupinn á G7 ekki góður. Þetta svona easy game. Eins og þeir segja einum stað. H6, það komið biskup F4. Nú G6 aðeins veikt. Dronning F3. Hér biskup E5 gefið upp sem upprópunmerki skýrðir í skák. Ég ætla svo sem ekki að efast það. Hugmyndin sett C6 og ritturinn E2. Ritturinn þá á F4. Sterkri stöðu. Og getur B5. Það svona einföld taktík. Og dronning F4. Og hvítur með betri stöðu. Þessi P hérna aldrei veik. Getur bara að fara að leika rittur F3 og fókurinn getur verið H3 og G3 og þetta alltaf að koma. Sko. Já, svona baka. Nú rittar H6 steldist í þessar skák hérna. Vafasam leikur. Dronning D2. Nú þetta með rittar á G5, kemur bara H-dripur G5 og við erum opnað H-línu. H6, biskup F4, rittar C6, E4, upprópun, stuttrópun. Nú þetta bara E4, þá þetta gefur upp í skýringum sem góður leikur. Já, við erum að fara hérna hóttum á frá E6. Við erum dripur á D-num, þá hefur hérna rittar E6 sem virkar sem algjör killer. Við erum svo G7 skák, aftur á E6 skák og svo hangir á D-num. Þetta við þessar hollensku vörn sko að kóngstaðan hjá Þorstein getur verið stundum svolítið shaky sko. Það er svo auðvelt að tefla hvítstöðuna hérna. Hrókering, biskup D3 góður leikur. Svartur drepur á D4, þá fara að opna svolítið fyrir kónginn hjá Þorstein. Þetta einfaldlega miklu betra á hvítan. Þannig að E5, biskup 1-3 og svartur dálítið passífur hérna held ég. Það leikur til D6 sem fekk spurningamerki. Nú ef það leikur B6 þá geti H5 verið sterkur leikur. Sjáum að við erum náttúrulega eiga mikið reit fyrir biskupinn á E3 augnablikinu en við erum smá taktiska brellur hérna. Biskup D5, hóttum á C6. Nú hóttum við að drepa á H6 og mát. Og svartur bundið við rittarann á C6. Þá náum við kallinn tilbaka. Og rittarinn í F5 þessi skemmtilegu leikur, verð ég að segja. Þetta með rittara, þá drepum við vantarlega á það og þetta með biskup, þá hangir hérna á H6. Taktískt. Og F4 strax, biskup C5. Og sjáum að biskupar eru gríðarlega sterkir. Við erum að opna T-línu. Nú einhvern tíma sagði Michael Adams að
hollenskur væri líklega eina byrjunin sem maður myndi ekki treysta sér að tefla með svörtu. Það er kannski að það er með solid skákstíl. Já, hér er skák sem komið til T6. Svartur fórnaði peði en hann bara hvítur fórnaði hann skiptumun og komið 3 peði hérna uppi og svo vann hann Alexander Moisenko geitin í byrku G5. Þannig að, já, til að gera langa sögu stutta þá var það riddari C3 og það er riddari F6, þá kemur H4 og biskup G7, H4 líka. Þannig að alltaf H4 og svo E4 hérna. E3 kemur líka vissulega til greina. Og þá er það loka línan okkar með H6. Já, þá tökum við fyrir H6. Og einna áður fyrir þá voru menn yfirleitt að leika bara biskup H4, G5. Það voru til ykkur svona grínvariantar, okkur H7 sem sagt. Ég man nú ekki nákvæmlega hvernig það var. En ég ætla að mæla með biskup D5. Það er athyglisverður leikur. Nú er þetta F6, E3 og E6. Svartur leikur G6, þá bara riddari E2 og riddarinn er að fara á F4, hótuð á G6. Nú G6 er athyglisverð tilraun svo sem. Svartur er að reyna að leika E5 í einu stökki. Biskup beina 2, G6, valtar H5, riddari F3, riddari C6. Hrókering virkar svolít, riddari H4 og telst líka, en svartur er kannski allt í lagi stöðu hér sko. Þannig við skulum bara halda okkur í hrókeringu. E5. Drepið og biskup E5, hótum á E5, biskup D6 og náum við smá pressu hérna aðeins betra að hvíta. Þessi peð hérna séu aðeins veiki á svörstum á the long run og það er þetta G4 að koma. Skulum taka. Og E6. Biskup beina 2. Hér er mér skák samleik. Það sem svartur við G6. E7 er annar leikur, C4, D6. Og þá myndum við tefla þetta svona, riddari H3 og bara riddari F4. Nú hrókering, ég held að E5 sé nú bara gott fyrir hvítan hérna sko. Riddari D3 er athyglisverður leikur og maður fara að undirbúa E4 í einhverjum stöðutímum. Og ef svartur leikur E5 þá erum við alltaf að fara að leika hérna D5 og E4 og komin í mjög hagstæðan konsendur sko. G6, riddari H3, góður leikur og hótum á G6. Hrókur G8. Nú kongur F7 þá virkar nú bara einfaldast að tefla einhvern veginn svona með riddari D3. Svartur er með kongur F7 og við erum komin alveg vel út með kallana. Pressum á E5, riddarinn að koma C3, stuttur okkur á leiðinni. Smápartur af mér myndi íhuga ráning G2 og kannski að langhrókera síðan.
tóku G8, biskup C4 telst hérna, C4 er hugsanlega best bara og E5 ritari D3 og leika biskup C3. Ég finnst það virka mjög einfalt og gott bara. Þetta skák kom biskup C4. Þetta er skákin Moisenko með hvíta móti sterkast skákmanni Póllands. Wojtaszek þetta, já, það er stúluð með nafnið hana. G5. Þetta er H5, við skulum bara rúla hvernig það fór. Háleika ritari B5, hugsanlega kom til greina að tala svona líka. Hvað er kóngurinn að gera á D8? Ég stundum nú bara að vera alveg begla á svartan. G4, þá fekk svartur smá counter sko. Eins og við sjáum hérna. Það var óþarfi að leyfa svörtum fá þetta spil held ég. Það var bara einfaldast að drepa, skáka og líka F3. Ég sé ekkert svartur sem er neitt. Neina bætur fyrir þennan hræðilega kóng hérna á T8. Og hvítur er með alls konar tilfæringar síns mér í huga. Það stefna á E4 break á okkur mómenti, kannski biskup E1, biskupin getur farið á G3. Já, eða færa rittaran eitthvað. Reynilega C4 sérna. Það er bara þægilega betra á hvítan. Þannig að hér lýkur þessar yfirferð yfir biskup G5 sem finnst þér alveg ágætt svona praktísk lausn. Þetta þarf ekki að muna svo mikla teóríu, bara reynir meira á skilning og svona almennt held ég að þeir sem tefla hollenska vörn á með svörtu ættu að byrja að leika E6. Ég myndi nú freka með hann við því sko. Takk fyrir.